Baka mag-double jump. Usog! Hi guys, so for today's video pa magdula tag quid game nga katong kuan natin. Season 1. Man pagud ta una guys na. One sa taon na. Ay, sorry guys. Giubo man ko. Move to the gate to reach the next game. Gising tao. Uy, una. Oh my God! It's funny. Oh, ala. Queen. Oreo! Surprise! Wow! Hala, ma'am. Lagyan ka lang matay, ma'am. Oh my God, ma'am. There is me, ma'am. Hala ako. Hala ako, ma'am. Ma'am. What's the next? Hala, Lagana. Dali ka. Te. Hindi ko kita. Ala. Oy. Easy raman hindi ka kaguba. Ano ka mapildi ani? Oh, okay, una. Abalo ko. Daog mo niya, pildi mo niya. Ya. Thank you. Agad mabig. Husa. Go to the gate to reach the next game. Guys, gapo na ko guys eh. Magas. Ay, unsay, magas. Wait. Alright. Ala, nasa naman ko. Ako makauna ni mo, ma'am. Silom na rin. Wait, ma'am. Kanya ka na. Oh my God! Nalisod naman ni Kaya. Mashoot, Hala. Siya mashoot,
Mubo. Ay, naku, oy. Matay na ko. Ay. Ay, dara. Masog di ay. Na. No! Iwan naman ko. Oh! Yo, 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 I'm a winner. Victory. I'm a winner. Ako na. Wala ka sa daan ko na. Uwet. Uwet. Kabalo ka guys. Kani mga kaka. Buhok. Mahal kayo. Halitan. Wala, kalupad ko. Kalupad eh ko. Double jump. Ikaw na men. Ikaw na men ba? Try na to mag-double jump. Kusog! Mag-ano na ba eh? Sige nag-ano. My God. Ay! Di siya pwede. Di siya pwede. Di siya pwede. Nasa ko na yun. Hala, kami na yung una dila eh. Twin. Hala na kayo tulog ako. Hala, asa ko siya. Ayaw ko, ina. Alip mo. Nataklog ta mo ron. Ina ba? Bye-bye! Hala! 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 Amen! Bye-bye! Wala ka muna una. Ako kayo nung oh. My God. Ikaw na day. Wala ka na kita biya itong kagawa. Ikaw na day. Dali, dali ah. Ano, kailan yung kasalan. My God. Ya, tulong ko nang mabilin. Ipag. Patsa na. Patsa na namin. Ya, patsa na namin. Oy, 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 oy. Wala ko sila. Wala ayaw eh. Ayaw! Ayaw!
August sa season 1. Buak na. Bye. So guys, bye-bye. So this is the part 1. This is the This is the season 1 of my Squid Game in this dula-dula. Wrong grammar. Basta mauli part 1 kaysa. Bye guys.